Today we are going to solve Cambridge Lower Secondary Checkpoint, April 2021, paper 2. Question number 1. Yuri draws a picture of a fungus living near some trees. After 3 days he draws another picture of the same fungus. Look at these two pictures. يبقى عندي on day 1, after 3 days, يعني on day 4, he drew another picture. The picture shows evidence that this fungus is a living organism. What is this evidence? يبقى أنا عندي هنا, if we look at the two pictures, we will have an evidence that the fungus is a living organism. What happens here and tells us that this is a living organism? What happened to the number of fungi? Actually, the number of the fungi increased. So number of fungi increased. In other words, this is called growth, or we can say reproduction or reproduce. Both are correct. Question 2. Yuri's teacher says that there are some characteristics of living organisms. Write down 3 other characteristics of living organisms. Characteristics of living organisms أو life processes of living organisms, both are the same. اختصرناهم قبل كده في Mrs. Gran. قلنا M stands for movement, R respiration, S sensitivity, G for growth, R reproduction, E excretion, and N nutrition. So we can choose any 3 of these and write them down. I will choose movement, respiration, and nutrition or sensitivity. So these are other characteristics of living organisms. Next question. These varieties of cat belong to the same species. I have Siamese cat and Manx. Complete this definition of a species. Animals that belong to the same species are able to together to produce what offspring? Able to what together? Great. Able to reproduce together. Reproduce to give what offspring? To give fertile offspring that can later on reproduce. B. Siamese cats and Manx cats show variation within a species. Describe 2 differences shown in the diagram between both kinds of cats. Let's check the differences. If we look at the 2 pictures here, we will find that the Siamese cat has what? Long tail. Great. It has what else? The extremities are actually dark. If we look at the extremities are dark. It also has a more slender body than the Manx cat. So we can choose any 2 only is enough. So we can write that the Siamese cat has, Siamese cats have long tail. What else? برضو إن Siamese cats have dark extremities. الأطراف بتاعتهم dark. If someone else mentioned they have more slender bodies, برضو correct. يعني أنحف من الماكس. Next question. This question is about different types of chemical reactions. Complete the sentences. Choose from the list: combustion, displacement, neutralization, respiration, and rusting. Okay. Burning a fuel in air. Burning يعني burning يعني combustion على طول. Burning, combustion. هي دي الكيورد بتاعت combustion reaction هي burning. يبقى أول واحدة combustion. Number 2. The reaction between an acid and an alkali is called يعني acid and base أو acid and alkali
بيعادلوا بعض. neutralization. Great. neutralization. B. Complete the word equation for the reaction between calcium carbonate and hydrochloric acid. As we remember, we have calcium carbonate reacts with hydrochloric acid to give what salt? Calcium takes the chloride ions to give me calcium chloride plus, and the 2H take 1 O and leaves the other oxygen as carbon dioxide. يبقى عندي CaCl2 اللي هو الكالسيوم كلورايد، بعدين عندي ال H2O، بعدين ال CO2. يبقى أنا قلت هنا word equation، يبقى لازم أكتب، مش هسيب السيمبلز. كالسيوم كلورايد وعندي water وعندي carbon dioxide. يبقى أي كربونات ميتال كربونات مع هيدروكلوريك أسيد بيديني the salt of the metal, the chloride salt of the metal, with water with carbon dioxide. Next question. Look at the diagram. It shows white light being split into different colors. So we have here the white light and here the split into the different colors. Complete the sentences. Choose from the list. When light enters a, what is this called? Great, it's a prism. It is split into how many colors? 8 or 6 or 7? 7. Great, 7 different colors اللي هم كده اختصارهم red, orange, yellow, green, blue, indigo, and violet. This process is known as احنا قلنا splitting. Splitting يعني ايه؟ يعني which word? Dispersion. The different colors are known as the colors of the, what's the word here? Colors of the spectrum. سؤال سهل جدا. The choices are already given. It's very easy. Next question. This question is about elements, compounds, and mixture. Look at the boxes. Box A, B, C, and D. Which box shows a mixture of two elements? Circle the correct answer. أنا عندي mixture of a two elements مش compounds، يبقى لازم ألاقي two elements. Which one do you think? Great. B. لأن عندي دي element ودي element، لكن هنا في C element واحدة، هنا عندي compound و element وهنا عندي compound. يبقى the answer is B. A compound is made of only sodium and chlorine. What's the name of this compound? Sodium, chlorine، يبقى اسمه ايه؟ sodium ايه؟ Great. sodium chloride. sodium chloride. هو طالب مني النيم بس فرصة نعرف السيمبل بتاعه. how to write it. It's NaCl. ده السيمبل بتاع الصوديوم كلورايد. Next question. Mia measures the current in different electrical circuits. Write down the name of the piece of equipment used to measure current. سؤال equipment ده مهم جدا. for everything, every measurable amount لازم نعرف اليونت ولازم نعرف الديفايس أو equipment. هنا equipment to measure the current. It's very easy. The current actually is measured using the ammeter. A-double-M meter. يبقى ammeter. Great. واليونت ايه؟ اليونت بتاعت الالكتريك current اللي هو الامبير. يبقى عندي ammeter وعندي الامبير. both start with A. Question B.
Mia connects an electrical circuit with one cell and two lamps. يبقى عندي هنا this is one cell and this is a lamp and this is another lamp. The reading on A1 is 0.125 ampere. Write down the two missing readings on A2. A3 ده الأمبير وده ده الأميتر وده الأميتر واليونت الأمبير. يبقى عندي هنا الكارنت ماشية عند ال A1 0.125 أمبير. يبقى عند A2 و A3 هتبقى إيه؟ The same actually. It's the same value. يبقى 0.125 و 0.125 both of them are the same لأن مفيش أي difference. الكارنت هتعدي هي في ال 2. طب next one. Mia connects 3 more circuits using the same size cells and lamps. هنا بقى في difference. عندي هنا 1 cell. عندي هنا 2 cells يعني عملوا لي ايه battery. والتالتة برضو battery. لو نفتكر battery يعني ايه؟ الباتري اللي هي 2 or more cells. طيب وهنا عندي lamp وlamp وlamp يبقى 1 lamp in each. وهنا الأميتر والأميتر والأميتر. طب إيه الفرق هنا عندنا؟ يبقى ال difference in the number of cells. هنا عندي 1 هنا عندي 2 عندي 3 cells. يبقى عندي هنا 1 cell عندي هنا 2 cells وعندي هنا 3 cells. طيب the reading on A4 is 0.25 ampere. Write down the two missing readings. بالcommon sense كده عندي A5 عندها 2 cells. لما كنا 1 cell كنا 0.25. يبقى in A5 هتبقى ايه؟ great هتبقى الدبل. يعني 0.25 times 2 يعني 0.5. طب في A6 هنا عندي 3. لما كنا 1 cell كنا 0.25. 3 cells هيبقوا كام؟ يبقى هضربها في كام؟ في 3 يبقى يديني 0.75 ampere. Next question. Chan measures the pulse rate of his friends before and after exercise. All the friends do the same amount and level of exercise. يبقى الحاجة الثابتة هنا same ايه؟ amount والlevel of exercise. Here are his results. يبقى بيقيس هنا ايه؟ بيقيس البulse rate. طيب الفريند كارلوس مايك and أوليفر البulse rate before exercise وهنا after exercise. يبقى مين هيبقى أكتر؟ طبعا after exercise. هنا كان 74 بقى 104. هنا 72 بقينا 105. هنا 69 بقينا 98. طيب change in pulse rate in beats per minute. ايه التشينج هنا؟ مطلوب نحسبه. Calculate the change in pulse rate for each friend. Write your answers in the table. ده أول سؤال. أحسب البulse rate. يبقى هنا 104 minus 74 يدينا 30. 105 minus 72 يديني 33. 98 minus 69 يديني 29. Next question. Are Chan's results reliable? Yes or no? هنا عمل pulse rate before و after exercise مرة واحدة بس. قلنا قبل كده to get more reliable results بعمل إيه؟ I have to repeat the experiment. يعني أخلي كارلوس يعمل exercise مرتين ومرة before ومرة after. يبقى عندي values مثلا 2 values لكارلوس أو 3 values لكارلوس. يبقى are his results reliable؟ هنقول no. طيب explain your answer. ليه قلت no here? Because he has not repeated them. Because he has not repeated them. قلنا قبل كده again to get reliable results I have to repeat them. لكن هنا he didn't repeat يبقى ما عنديش reliable results. طيب next question. Chan
makes this statement. Mike is the fittest boy in my school. Write down 2 reasons why Chen's statement is not correct. هو من وجهة نظر Chen قال إن Mike is the fittest in my school. Why his statement is not correct? Actually, he said here in my school, but he only tested 3 boys. He didn't test all the boys in school. يبقى ده أول نقطة هنا، أول غلطة هو عملها. طيب الغلطة التانية إيه؟ إن لو بصينا للبالس ريت بتاع مايك هنلاقي إن مايك has a higher pulse rate at the start than Oliver. Okay. وإن مايك برضو has the highest pulse rate after exercise. طب and actually الpulse rate والfitness aren't necessarily linked. يعني هنا هو حكم بالpulse rate. الpulse rate well being fit or not, it's not linked. يبقى ايه هي أول mistake عملها Chen؟ إن he only tested 3 boys, like he has not tested all the boys in the school. عمل test ل only 3 boys بعد كده قال in my school. ما تقدرش تحكم وانت ما عملتش لكل البويز في المدرسة. تاني حاجة إن Mike has the highest pulse rate after exercise. You can write in between brackets that the pulse rate and fitness are not necessarily linked. مفيش link ما بين الاتنين، فإزاي يقول هو is the fittest boy. Okay? Next question. Look at the diagram. It shows solutions being mixed in a plastic cup. يبقى عندي plastic cup وعندي mixture of solutions هنا. Look at the table. It shows the results of the 5 experiments. عندي experiment A, B, C, D, E. Temperature before mixing. يبقى هنا temperature وهنا temperature after mixing. طيب. In which experiment transfers the most thermal energy into the solutions? Again, transfers the most thermal energy into the solutions. يعني أنهي experiment من دول نختار من A ل E اللي حصل فيها transfer the most thermal energy. حصل ترانسفير لأكتر نسبة من الثيرمال energy للسولوشنز. هنا عندي كانت التمبريتشر قبل كلهم زي بعض 15. طب التمبريتشر بعد which one has the highest temperature؟ هنا عندي هنا D experiment D has the highest temperature. يبقى هنا حصل transfer the most thermal energy into the solutions. يبقى D is the correct answer. طب complete the sentence. The reaction in experiment what is endothermic because يعني ايه كلمة endothermic؟ endothermic يعني الرياكشن where heat is gained. يعني عشان يحصل الرياكشن بيحصل ايه absorption للهيت، لكن الاكزوثيرميك بيحصل ايه release للهيت او release للانرجي. طب مين هنا endothermic reaction؟ يعني حصل absorption للهيت، خدت هيت من السراوندينج. اوكي absorption حصل ايه great. B ليه؟ علشان التمبريتشر before mixing كانت 15 و after mixing بقت 10. يبقى علشان يحصل ال reaction حصل ايه
and the mixture took the heat. يبقى B. Why is it endothermic? Because there is a temperature increase أو إن the final temperature is lower than the starting temperature. يبقى there is a temperature decrease. أو لو حد تاني قال إن الفاينل temperature هنا after mixing the solutions is lower than the starting temperature. طب suggest a reason for the result in experiment number C. In experiment number C there is no change in the temperature. لو بصينا للresults عند C هنا هنلاقي عند C no change in the temperature. كانت 15 وبعد reaction بقت 15. ده لو حصل reaction. يبقى do you think إن في reaction happened هنا؟ No, because there is no release or even absorption للheat. يبقى نقدر ال conclusion بتاعتنا من ال results هنا regarding experiment C, and there is no change in temperature. This means there is no reaction. There is no reaction because no heat is released or absorbed. لا حصل gain of heat ولا loss of heat. Next question. Priya measures the distance between the distance a swimmer moves every 5 seconds. She investigates 2 different swimming styles. هنا she writes her results in a table. عندي ال time in seconds وعندي ال distance لما كان في ال butterfly style وهنا ال backstroke style. طيب what's the question هنا? One of the results is anomalous. Circle the anomalous result in the table. Anomalous يعني إيه؟ Anomalous يعني it's an odd result يعني شاذ عن الجدول أو الاسsumption بتاع الاكسبيرمنت نفسه. إيه هنا ال value that's anomalous؟ نبص كده للvalues كلهم ونشوف. هنا عندي ال distance، هنا عندي هنا مثلا 8، هنا 9، 16 and a half، 18، 25 بقت 34 and a half. طيب 33 بقت 35، 42 بقت ايه 46. طب هي الديستنس هنا مثلا covered ايه؟ هنلاقي ال value هنا مثلا بيزيد بايه؟ بنص. هنا مثلا ب 1 and a half. طيب هنا بيزيد بايه؟ يبقى هنا there is a difference ما بين ال two values دول. 33 بقت 35. يبقى هنا ماشيين بنفس الريت تقريبا. هنا ماشيين almost بنفس الريت، لكن 25 بقت 34 and a half. يبقى مين هي ال value ال anomalous؟ هي دي 34 and a half. طيب complete the distance time graph for the butterfly style. Label the x-axis and the y-axis. Plot the other 3 points. Draw a line of best fit. هنا ال x-axis عليه ايه؟ ال x-axis عليه هو ده ايه هنا؟ ده ال time in seconds. طيب ال y-axis عليه ايه؟ ال y-axis عليه ال distance in meter. طيب هو قال لنا نكمل. عند 5 كان عندي 8 and a half. اوكي هو قال لي هنا خلي بالكو الباترفلاي ستايل، يبقى ملناش دعوه بالستايل التاني. طب نشوف الفاليو بتاعت الباترفلاي. الباترفلاي قال عند 0 0، عند 5 8.5 وال 8.5 معموله. طب عند ال 10 16 and a half، عند ال 10 معموله 16 and a half. طيب عند ال 15 25، نبص ال 15 ونشوف ال 25 هنا 30، هنا 20 25، يبقى هنا ال 25
عند ال 15 قلنا 25، يبقى نطلع بال 15 هنا 15 ونروح عند ايه ال 25. طيب عند ال 20 عندي 33، يبقى عند ال 20 هنطلع لإيه لل 33. هنا عندي 35 يبقى 31 32 33. يبقى هنا هو قال من ال 20 لل 33، يبقى 20 نطلع فين ال 33. تمام، هنا البوينت بتاعتنا. اوكي، عند ال 25 42، ال 25 اهي، ونشوف ال 42. هنا عندي 40 41 42، يبقى هنا ال 42. تمام، ده الايه ده اللاين جراف بتاعنا. اوكي، complete the distance line graph. يبقى نوصل البوينتس ببعض، نستخدم رولر احسن. طيب ده الايه اللاين جراف بتاعنا. يبقى كده جاوبنا على question B الجزء الاول لما عملنا ايه draw للجراف. طيب question 2 in B, predict the distance the swimmer moved in the first 12 seconds. طيب نعمل لون مختلف، الجرين مثلا. عند ال 12 seconds هنا عندي 10 وهنا ايه 15، يبقى هنا يبقى 11 12 نتأكد 13 14 15 wait. هنا عندي 10 هنا 11 وهنا 12 13 هنا و14 هنا و15 هنا، يبقى عند ال 12 يبقى دي ال 12. طيب عند ال 12 بقى ال distance moved كام؟ هنطلع فوق عند ال 12، هي دي عند ال 12 هي هنا البوينت، يبقى عند ايه عند ال 20، يبقى 20 meters. اوكي، احنا لو ظابطينه بالمسطرة هيبقى احسن بصراحة، هتبان اكتر. هو المفروض هنا كده، هو كده اللاين الصح. اوكي، يبقى عند ال 12 هي عند الايه عند ال 20 متر، يبقى هي دي النقطة. اوكي، next question 10. The diagram shows the heart of a human. The darker gray shading shows oxygenated blood. يبقى ال darker هو ال oxygenated، يعني هو اللي فيه ايه oxygen. طيب use the information in the diagram to match each letter with the correct description of the blood vessel. احنا قلنا عندنا ال descriptions لل blood vessels هم ال arteries و veins وال capillaries. طيب نشوف هنا، يبقى ده هنا ال heart، ال darker قلنا ايه carry oxygenated blood. طب نشوف أول حاجة أول description هنا letter A B C D. طيب وهنا عندي artery taking deoxygenated blood to the lungs. فين ال artery اللي بياخد ال deoxygenated to the lungs؟ مين هنا؟ ها اللي رايح اللنج. great، هو A. طيب ده ال artery. طيب artery taking oxygenated blood to the body. to the body حاجة رايحة للبودي oxygenated من الهارت، نعمله ب different color، يبقى ده oxygenated من الهارت للبودي، يبقى C. طيب vein taking deoxygenated blood to the heart، يبقى vein نبص كده، يبقى vein بياخد deoxygenated من ايه؟ بياخد deoxygenated blood to the heart.
هو الايه دي، بيدخله تاني الهارت. هو خد ايه الدي oxygenated blood يبقى دي. vein taking oxygenated blood to the heart. فين اللي من اللنج للهارت؟ great، هو B. اوكي، يبقى عندي هنا الكومباريزن ما بين الارتريز والفينز taking oxygenated and deoxygenated blood. Question 11. Look at the chemical symbol for 4 metals: copper, zinc, sodium, calcium. Answer the questions. Each chemical symbol can be used once, more than once, or not at all. Which of the 4 metals is the most reactive؟ يبقى السؤال عندنا ده regarding reactivity. Let's review together the reactivity series قبل ما نبدأ نحل السؤال. reactivity series اختصرناها مع بعض قبل كده في جملة لذيذة: Please stop calling me a cute zebra. I truly like her calling me super powerful giraffe. لو نفتكر مع بعض كل كلمة represent أنهي element. ال P for potassium هنا، S for sodium هنا، ال C calcium، M magnesium، the A here aluminum, the other C for carbon, Z for zinc, I for iron, T for tin, L for lead, H here for hydrogen, the C here for copper, the M here for mercury, S for silver, P for platinum, and G for gold. لو نفتكر مع بعض احنا ليه حطينا هنا الهيدروجين ضمن الرياكتيفيتي سيريز بتاعة الميتالز؟ علشان الهيدروجين عنده some electropositive nature وعنده some properties like metals. اوكي؟ طب نبص بقى للسؤال عشان نحله مع بعض. Which of the 4 metals is the most reactive؟ لو بصينا هنا عندي copper, zinc, sodium, calcium. مين هنا on the top of the reactivity series؟ يبقى مين؟ great، يبقى sodium Na. طيب which of the 4 metals doesn't react with water or dilute hydrochloric acid؟ يعني مين في ال elements دي ما بتعملش reaction لا مع الووتر ولا مع ال HCl، يعني حاجة least reactive خالص even بعد الهيدروجين. مين هنا؟ great، it's the copper. Which of the 4 metals react slowly with dilute hydrochloric acid؟ حاجة that react slowly مع ال hydrochloric acid. which one could be؟ حاجة مع الهيدروكلوريك أسيد يعني حاجة قبل الهيدروجين. نبص كده في الترتيب بتاعنا يبقى هنلاقي الايه؟ الزنك. طيب which of the 4 metals is lowest in the reactivity series؟ مين هنا lowest في دول كلهم؟ نبص هنا على الترتيب بتاعنا، احنا قلنا بنبدأ ببوتاسيوم
وهنا انتهينا بالجولد. مين هنا الليست رياكتيف من الاليمنتس اللي مذكورة في السؤال؟ هنلاقي الايه؟ الكبر. اوكي، يبقى عندي هنا الرياكتيفيتي سيريز مهم جدا. عندي بوتاسيوم صوديوم كالسيوم، بعدين مغنيسيوم ألومنيوم كربون، بعدين زنك ايرون، تين ليد، بعدين هيدروجين. كوبر يعتبر من ال very unreactive elements، بعدين ميركوري والسيلفر والبلاتينوم والجولد. Okay, next question. Sophia draws two pie charts to show the energy resources used in her country. The pie chart for the year 2040 shows the predicted energy resource use. The predicted natural gas use decreases from 2018 ل 2040. يبقى عندي ده natural gas. Okay. The predicted renewables use increase from 2018 to 2040. طيب يبقى هنا عندي في زيادة في استخدام الحاجات renewable والnatural gas اللي هو non-renewable decrease. طب describe two other changes in the predicted energy resource use from 2018 ل 2040. نبص كده مع بعض ونكتب two other predictions من pie chart. نبص على الكول. The use of coal. What will happen to the use of coal? يبقى هيحصل decrease. يبقى coal will decrease. Okay. What about oil? نبص على الأويل هيحصل إيه؟ ده الأويل هنا كده وهيبقى ده استخدامه، يبقى هيحصل إيه برضو؟ إن الأويل will decrease. طيب what about the nuclear energy? Actually هيحصل increase في nuclear energy. دي nuclear energy هيحصل فيها increase. يبقى there will be increase regarding nuclear energy. But nuclear energy will increase from 2018 to 2040. طيب next question. Name one renewable energy resource. ايه هي ال renewable energy resources؟ هو عايز only one بس احنا عارفين كتير. أول حاجة وأهم حاجة what is this? Great, this is the solar energy. What else? We have wind. We have hydroelectric. Okay. If someone wrote the geothermal برضو صح. geothermal. ايه هي الجيوثيرمال انرجي؟ الجيوثيرمال انرجي دي هي الانرجي from the earth's crust. Okay. طيب suggest why the renewable energy resource use is predicted to increase. هنستخدم ليه more renewable؟ علشان actually we need to rely more on the renewable resources علشان ال non-renewable resources will run out. Because we need to be more reliant يعني depend on renewable energy because the non-renewable energy will run out. هتخلص خلاص في يوم من الأيام هتخلص. Question 13. Angelique investigates how quickly plants absorb water. She uses the stem and the leaves of a plant called celery اللي هو الكرفس. She puts a stem of celery in a jar of colored water. After يبقى الجار دي فيها colored water.
After 1 hour she looks at the celery to see how much colored water it has absorbed. This is shown in the diagram. طيب يبقى هنا she used colored water. هي دي colored water. ليه؟ عشان تشوف هيطلع قد ايه في الستام بتاعه. وهنا حصل absorption للووتر لغاية الليفل ده. طيب suggest how Angelique measures the amount of colored water the celery has absorbed. ازاي هي هتعرف how much water the celery has absorbed. هتشوف ايه؟ احنا استخدمنا colored water to be able to measure the distance the dye traveled up the stem. يبقى ممكن she can measure the distance the dye had traveled up the stem. نشوف طلع قد ايه to measure the distance. اوكي هي دي. طيب what else she can do. she can actually like هنا هيحصل absorption لجزء يبقى كمية المية اللي في الجار هيحصل لها ايه هتقل. يبقى she can measure the change in volume of liquid in the jar. يبقى she can measure the change in volume of the liquid in the jar. Okay. Next question. Angelique also investigates the effect of temperature on the absorption of water. State two variables that Angelique controls in this investigation. هي عايز تعمل investigation تعرف ال effect of temperature على absorption للwater. طب في two variables she should control. ايه هنا ال variable اللي she should control to get reliable results. أول حاجة ايه؟ For example, regarding the amount of light أو light intensity. حد تاني ممكن يقول ال size of the stick of the celery يبقى تستخدم the same size. We also could say the same volume of water. يبقى to make the results more reliable يبقى هيبقى نفس ال volume of water اللي بتختاره نفس ال size أو ال size of the stick of the celery وبرضو ال amount of light أو ال light intensity. يبقى we can write size of the stick of celery أو ممكن نقول the amount of light she uses أو نقول light intensity. same برضو ايه ممكن نقول النقطة التالتة same volume of water. يبقى amount of water تبقى هي علشان to get reliable results. Next question. Carlos researches the solubility of different salts. ده آخر سؤال في الإكزام ده. He finds this information on the internet. لقى إن most sulfates بيبقوا soluble في الwater except barium, calcium, lead. لأن all potassium and sodium salts are soluble. يبقى هنا potassium, sodium salt soluble in water. Sulfate soluble except barium, calcium, lead. All nitrates are soluble in water. Most chlorides are soluble except lead والsilver chloride. طيب يبقى دي information he took from the internet. Use the information to answer these questions. Write down the name of an insoluble sulfate. عايز من ال given information دي insoluble sulfate. فين السلفيتس؟ البوكس ده هو اللي اتكلم على السلفيتس. قلنا most sulfates soluble except يعني ال others دول insoluble. عندي barium, calcium, lead. يبقى ممكن نقول ايه؟ ممكن نقول calcium sulfate. حد تاني ممكن يقول lead sulfate. حد تالت ممكن يقول barium sulfate. بس هو قال لي mention only one يبقى نختار حاجة من التلاتة.
طب look at the chemical formula of a salt KCl. KCl ده اللي هو ايه؟ ده potassium chloride. ده potassium chloride. طب is the salt soluble yes or no and explain. نبص كده البوتاسيوم salts قالوا عليها ايه. قال هنا ان all potassium and sodium salts are soluble in water. وانا عندي هنا potassium chloride. برضو قال هنا ان most chlorides are soluble except for lead and silver. يبقى كل البوتاسيوم والصوديوم salt soluble. يبقى من هنا ناخد الانفورميشن بتاعتنا ان عندي البوتاسيوم كلورايد ده soluble. يبقى الإجابة yes or no. It's yes. Explain your answers. لأن هو قال إيه؟ قال إن البوتاسيوم salts are soluble in water. or ممكن نقول برضو ايه ان زي ما قال هنا ايه ان most chloride salts soluble except lead والسيلفر. يبقى هما دول بس اللي مش بيدوبوا. or only lead chloride and silver chloride are insoluble. اوكي. يبقى هنا ليه potassium chloride soluble؟ علشان all potassium salts are soluble واللي only not soluble هو الليد والسيلفر كلورايد. بكده نكون خلصنا الإكزام. Wishing you the best of luck. Thank you so much.